pura berai berai jaise. Salam. Bosti tu bishi bhal ase. Hello guys, welcome back to my channel. Aaj ka video thoda alag sa hone wala. Ek din tu moi apni khan ke dikhai dibo koise, hoile bi moi ek din tu apni khan logote olop sob dikhabole para nai, moi just ete thakise to olop just bahar laga views dikhai dise, hoile bi aji tu moi le bosti khan bi sob dikhai dibo aro apni khan pa sai thakibi aro first to last ekdam cleanest village ase, ekdam sapha na, to apni khan ke dikhai dibo, apni sai thakibi. Like, share and subscribe napahoribi koina etu bi janai di ase. To moi to ekta laga to so sorry, moi bishi galti hoise, sob dikhai dibo koina adhai dikhai dise na, to aji to bhal pa dikhai dibo, apni khan pa sai thakibi. Yes, pura ka pura views to apni khan ke dikhai dibo pa to kot jaga te hoile bi apni khan sabo napare na, to moi dikhai dibo yate pa. Age te moi yate enika berai berai jaise, opor te uthise. Aro next time te niche phale bi uthise moi na. Ena kurina jaga to sob ekbar para sabo napare na, hoile bi bosti to ekdum chutu hoile bi ekdum sapha na. Bosti eman bhal ase, etu khan sabi. Moi first of all, Salam. Ba. Bosti tu bishi bhal ase. Osor te pala toh bhal ase, fishery bi. Acha hai. Last time. Gari khan bi khai ase. Gari, gari. Hi, hi. Hello. Hi. Hi. Thik ase na? Upor rasta khan bi eman sapha ase. Alak change hoise poila. junction ase. Town phale ase, phale para ahibo ena. Ki phale para ahishe. Etia opor phale jai ase. Thik ase, dei. Thik ase, etu church laga jaga ase etu. Pura sapha ase, pura sapha ase. Thik ase. Pura moi thing para berai ase aro pan nishina. Eman lamba, lamba na. Pura dikhi ase na. Eman sapha ase. Etu phale ase de, guys.